wedi hel yma yn y cylch gwartheg, a mae yna gynnwrf, mae yna sŵn yma. Rownd Derfynnol Tynnu'r Dynion 2025. Mae gennau gwmni gwych yma, Rhys Richards, sydd wedi hen arfer y Tynnu'r Norris. Wel, do, dwi wedi bod wrthi eisiau 15 mlynedd yn hun lle wedyn, mae hynna'n braf yndi. A mae gennym ni line-up a hanner ar gyfer y ffeinal, ma'n does? O, mae'n ffantastig o gysadleuaeth rwan, fydd hi'n arbennig, fydd y dorf i gyd wedi byrlymu i gyd, fydd yna fwrlwm mawr yma wan efo'r ddwy cystadleuaeth yma, yn ffantastig. Mae yna elfen o Dafydd a Goliath, achos mae brycheiniog yn y gwyrdd wedi cyrraedd. Nhw di'r pencampwyr ers 2018. Ond Rhys, mae Sir Drefaldwyn ar y sîn. A maen nhw yma i upsetio'r drefn. Wel, mae'n bosib iawn, mae'r ddau dîm wedi tynnu'n da iawn. Maldwyn wedi cael dipyn o lwyddiant, felly mae'n bosib, fydd yna newid i'r hen drefn, de. Y gorau o 3 ydy hyn, de. A dyma ni, mi fydden nhw'n cychwyn yn y man. I edrych arnyn nhw, dyn nhw ddim y boes mwyaf yn y byd ar y ddau dîm, ond maen nhw'n gri. A maen nhw'n meddwl busnes. Yndi, cry a techneg cywir sydd yn helpu. Mae'n edrych yn hawdd weithiau am bach un. Dim lot o symud eto, nag oes? Na, mae'n gadarn iawn. Da chi'n gweld ar ei gwyneba nhw, mae yna waith calad yn mynd fewn i tynnu'r rhaff yma. Mae yna fatha lifer. Mae pawb ar yr un un osgo, a mae hwnna'n gri iawn pan mae pawb o'i gilydd. Yndi, yn wir, mae lot yn oddach i'r tîm arall codi 8 person o'r man yna, lle. Dim symud yn y rhaff. Rycha, mae brycheiniog i weld yn edrych draw, tra bod mae Maldwyn yn edrych lawr. Dwi'n gwybod os dyn nhw'n ei gwaniaeth. Wel, fyddai wastad yn dweud ar rywun, pidiwch â sbio ar eich traed, da chi'n gwybod beth maen nhw'n edrych fel. Edrych ymlaen, neu yn ôl, da chi eisiau sbio pa ffordd da chi'n mynd, wrth gwrs. Dwi'n trio pidio bod yn ddidiedd, ond dwi'n abod rai o boes Maldwyn, ond dwi'n mynd i ddeud i'n byris. Mae Maldwyn yn, ambell un yn colli traed, mae'r ddeiar yn sych, mae'n job cael bachiad efo'r platia yma, ond maen nhw'n gwneud y dda iawn i cadw hynny fyny, tynnu'n isel braf ar y funud. So fe, maen nhw'n mynd ystod i 2 funud, a does na ddim symud na mynd 2-2 modfedd. Maldwyn a fantes eto, dych am yn mynd ar un ôl. Mae'n cam yn ôl, da iawn. Mae na symud cyson. Di brycheiniog ddim wedi colli esbon i'r 10 Wel, iddi si, Eiro, mae yna bosib iawn fydd yna newid yn y drefn lenni. Mae Maldwyn yn ennill tir yn sylweddol. Rhyw fetr eto, a fydd y fantes gen nhw. A mae brycheiniog yn llithro, mae yna lwch yn codi o'ch ar brycheiniog. Maldwyn yn colli traed ambell waith. Mae yna rhybydd i Maldwyn. Rhybydd i Maldwyn. Dwi'n ama am ista oedd o. Mae'r bus i fyny yn y canol, ond... Mae lawr eto. Ddau dîm i lawr. Sa symud arni. A mae un tîm mynd lawr, mae yna gyfle da i ennill yr haff yn ôl. Na pan mae'n bwysig gwylio'r lleill, mae'n siŵr ynddo. Hanfodol bwysig, a gwylio'r dyfarnwr. Mae yna 2 rybydd yn erbyn Maldwyn ar hyn o bryd. Alle Maldwyn golli bod nhw'n bell ar y blaen. Bosib iawn. Os ydych chi'n colli'r 2 rybydd. Mae'r 2 dîm lawr. Dyfarnwr yn gael o. O, na. Na ddo. O! Maldwyn. Pwy oedd Iris? Wel, cosb yn erbyn Maldwyn y fanna, felly brycheiniog yn chali. Wel, wir, anisgwyl. Maldwyn wedi derbyn 2 cosb yn y dyfarnwr, ac ddim yn neud dim ymdrech wedyn i newid hynny, felly brycheiniog yn mynd â hi. A'r fantes gynnar efo nhw, eto. Ia, ond dydy ddim drosol cyfeiro, mae yna dal pôl arall, gan obeithio fydd yna newid yn hwn, ond gawn ni weld. Y 2 tîm yn amlwg wedi blino, ond lot o waith calad yn hynny. Rownd Derfynnol Tynnu'r Dynion wedi dechrau yn barod. Mae yna 1 tyniad wedi bod ar fantes gynnar efo brycheiniog. Nhw ath ar tyniad cynta, ar ôl i Maldwyn gael 2 benalti i erbyn nhw, ond Rhys, da ni'n ôl yn y canol eto, yr ail dyniad. Mae'n anhygoel yma i ddweud gwir. Sy'n dim symud o gwbl ar yr haff rhwng y 2 dîm yma. 2 dîm cry ofnadwy, a mae'n dangos hynny yn yr haff a ffordd mae'r 2 dîm yn tynnu. Ond yn yr un cynta yna, oedd Maldwyn dipyn ar y blaen, oedd yr haff bron yn mynd dros y linell, ond mi gathon nhw i cosbi a colli ergyd seicolegol i brycheiniog. Ia, yn aml iawn, ond yn bechod iawn, 2 tîm wedi defnyddio lot o stamina yn y rownd yna. Da ni'n dechrau colli tir yma gen Maldwyn, brycheiniog yn dechrau ennill, cama bach cry yma. Mae brycheiniog rhyw fetr o fod yn bencampwyr eto. Dyn nhw'n mynd i colli. Maldwyn yn mynd â hi. A dyna ni! Brycheiniog yn mynd â hi. Unwaith eto, anhygoel. Wel, wir, does am curo ar y boes yma. O, hwnna yn anhygoel. Profiad y tîm yn amlwg yn dod drwad o fanna.
A bron heb dorri chwys yn y diwedd, Rhys. Dwi'n yn gwybod, ambell un i weld yn rhaid dipyn o straen na ni, ond na oedd hwnna'n edrych y dda iawn, bwl da iawn, chwarae teg. A'n lwcus Maldwyn a llongyfechiadau enfawr i Brycheiniog eto.